In Town اليوم رح نتعرف مشاهدينا على مدرسة Wellspring Learning Community ونشاطاتها المميزة اللي بتشجع نمو الشخصية عند الطالب. عدة مشاريع رح نتعرف عليهم اليوم مع ضيوفنا. برحب ب Mr. Steve Marpole. Hi. It's our pleasure to have you. Thank you for being with us. You are a science teacher and dean of students and personal project mentor at Wellspring School. I would also like to welcome محمد and Sandra. انتم تلاميذ بمدرسة Wellspring. Yes. نفذتوا مشاريع خاصة رح نتعرف عليها ونعرف المشاهدين عليها. Mr. Steve, I'd like to start with you. Wellspring School is a special school because it promotes the development of the character within the students and throughout many projects. One of them is the project we're going to talk about today, which requires that every student develop a personal idea of personal interest to them, and they work on it throughout their 10th year in high school. Well, grade 10, yeah. Okay, tell us a little bit about this project. Okay, it's very much the culmination of the middle years in the IB program, the MYP as we call it. Lasts for about 5 years. Towards the end of grade 9, they're briefed on the coming project in grade 10. They think about what they want to do over the summer. Then come September, they start in earnest on their personal project. Most of it carried out in their own time. They have to carry on with their normal studies, which are quite intense in grade 10. They have a tutor as a teacher as a supervisor or mentor to help them through. Lasts about 6 months, and in fact, we're coming to the end of that process now. And next Wednesday, the 23rd, will be the exhibition of all their work. And over this the is last an 6 months. Individual project. It's Very not a much group so, project. Yeah, individual student project. Okay, we're going to see a quick video which introduces us to Wellspring Community School. Sure. What I like about Wellspring is that we learn a specific topic in math, and then we do an investigation. How can we apply this topic into real life? We're treated as a community rather than individuals. This makes our classes our families, and each family member comes from a different background, culture, and nationality. Wellspring Learning Community is Lebanon's first IB Continuum World School. We offer 3 international baccalaureate programs, PYP, MYP, and DP, the diploma program. We also have the National Lebanese Curriculum, the Brevet, and the Baccalaureate classes, along with high school program. Our school is a unique learning environment. Our students learn how to think critically, use what they've learned in real life situations, apply them, care about themselves, others, their environment, and take action even from the time they're little kids. I did a science fair project about myopia in Lebanon, and myopia is basically short-sightedness. So I was inquiring and investigating about it because lots of people nowadays have glasses, and I wanted to know why. Basically, it's because of the modern obsession with technology, how everybody is always on their electronics. And I thought a solution for this would be to increase the amount of public green spaces in Lebanon. The Middle Years program provides a meaningful framework for contextualized learning to take place. Education that occurs in context supports a deeper understanding and cultivates. هيدي مشاهدينا جولة إذا بدكم عن الجو العام الموجود ب Wellspring Learning Community. This is the ambiance at the school, the general atmosphere. The projects that the students work on, Mr. Marpole, they're individual projects or projects of their personal interest. It doesn't have to be an academic topic. No, absolutely. It's whatever they feel passionate about, what interests them. Okay. Sandra, خبرينا شوي عن مشروعك. Okay, first of all, I would like to say that my goal for this project is to go green, go smart, and go E. Why did I choose this topic? Because I was really inspired by the new technology people are creating every day and that we're discovering. So I want to create something new. And I did that by creating a new platform and network for students in schools and universities. One of the examples of the website includes the e-services. For example, if someone wants to join the e-library, if they're members, they can read a book through the permission of Google Education. Okay. And once they read the book, if they're members, the book can show on the book on the shelf. Okay. So the members inside the website can see what other students are doing. المشروع اللي بينطلب من تلاميذ الصف العاشر او الصف ال seconde بمدرسه Wellspring Learning Community هو مشروع خاص بكل تلميذ. الفكره بتكون له من ضمن اهتماماته، بيعطون عده اشهر تيفكروا بالموضوع، ومع بدايه السنه الدراسيه ببلشوا ينفذوا المشروع وعندهم 6 اشهر لانهائه. ساندرا اختارت مشروع للتوعيه حول البيئه، اطلقت website خاصه بهالموضوع. وهلا محمد عنده شيء له علاقه كمان بالطرقات، حمايه الطرقات. Yes. حمايتنا على الطرقات. خبرنا محمد. I've been here in Lebanon for 2 years, and I found out that the biggest problem we have is electricity and that we don't have enough space. So I found this invention where they use solar roadways to replace roads and they make green energy. But what makes them unique is that they can withstand large impacts like trucks, and they have LED lights that can help people see in the night, direct them if like there's a animal crossing by in front. مشروع محمد هو أكيد من أكبر المشاكل المواجهة بلبنان هي عدم وجود الكهرباء، وخاصة على طرقاتنا اللي بتشكل خطر علينا إذا ما في إنارة. هو اعتمد مشروع بيتنفذ إنارة على الطاقة الشمسية على طرقاتنا لحماية أكيد المواطن اللبناني. حلو كتير مشروعك محمد وساندرا كمان، إن شاء الله بتقدروا توسعوه حتى كلنا نستفيد منه. Mr. Marpol, I'm gonna conclude with you. How does the student benefit from working on such a project? They learn a lot about themselves, but for me, above all, it's been great to see the enthusiasm and the excitement, especially coming towards the end. What was daunting at the beginning, the sense of achievement that they're showing towards the end now as we get to the expedition. But above all, it's preparing them for the rigours that they're going to come across when they transition now from the middle years program to the DP diploma program once they enter grade 11 and university life beyond. It's fantastic skills they learn. سألت أستاذ ماربول كيف ممكن يستفيد التلميذ من مشروع من هالنوع. قال هو مشروع تحضيري إذا بدكم، بيحضرهم للصعوبات اللي ناطرتهم بالسنوات الدراسية القادمة، وأكيد بتنمي شخصية الولد وروح الابتكار عند الطالب، مش الولد، صاروا شباب وصبايا. Thank you for being with us. It's our pleasure to meet you. We wish you great success in your future projects. Thank Pleasure. you. Thank you. We're going to see a quick video in detail about Sandra's project, and we're going to receive our other guests. ومعنا هلا ساره سباعي، المسؤوله عن ال extracurricular activities بمدرسه Wellspring Learning Community. اهلا وسهلا فيكي ساره، وبرحب بنور الدين كمان اللي هو تلميذ بمدرسه Wellspring. بدنا نحكي سريعا ساره عن مشروع TEDx Youth، خبرينا عنه. So TEDx Youth هي عبارة عن event بناخذ license من امريكا لنقدر ننظمه، وهي بتصير بكل انحاء العالم، بالمدن، بجامعات، وهلا بمدارس. يمكن نحن اول مدرسه من الاوائل او الاولى يمكن بلبنان. نحن اول مدرسه بلبنان. نعم. بنبلش TEDx Youth بمدرستنا من سنتين، وهالسنه عم ننظم ثاني event لنا، وبنجيب speakers من youth وحتى شباب و adults بيحكوا عن افكار مختلفه، تجاربهم الفريده من نوعها، inventions يمكن هن اخترعوها حابين يشاركوها مع العالم. اي مواضيع الشباب بتحب تشاركها مع جمهور. نعم. كبير. يعني TEDx Youth هو platform للطلاب من عمر نور الدين كمان ويمكن اكبر شوي، حتى يشاركوا غير الطلاب بتجارب عاشوها او experiences او يمكن اختبارات هن عاشوها ممكن يستفيدوا منها الاخرين. بالضبط، وتعطيه كمان منظار جديد يمكن لمواضيع. نعم. مختلفه. نعم. نور الدين، من سنتين لما انطلق TEDx Youth بلبنان لاول مره بالمدارس، انت كنت speaker. عن شو حكيت بوقتها؟ حكيت عن كيف كانوا العالم ينادوا لي nerd، وكيف انا تعلمت كيف انه اتجاهلهم. وتواجههم كمان. ايه، وواجههم واحكي عنها مع العالم. حكيت عن هالتجربة امام الاخرين، طلاب اخرين ب TEDx Youth؟ ايه، حكيت قدام audience كثير كبير، ومن هالشيء تعلمت كيف احكي مع audience كبير واتواصل معهم، وصرت اوثق بنفسي اكثر وقتها بدي اطلع على stage او وقتها بدي احكي speech بالمدرسة او برا المدرسه. فاذا نور الدين شارك زملائه الطلاب تجربه نوعا ما اليمه بالمدرسه، لما الطالب بيتعرض لنوع من ال bullying او البلطجه، وكيف هو عاش هالتجربه وقدر يواجهها ويتخطاها. قد ايه برايك انت قدرت تساعد الطلاب اللي كانوا عم يحضروك انه كمان يواجهوا الامر بنفس الطريقه؟ انه يحكوا عنه. فانا برايي انه العالم لازم يحكوا عن يلي عم يحسوا فيه، لو لشخص واحد او لجمهور كبير، بس يطلعوا يلي عم يحسوا فيه. بختم معك ساره، شو اهمية TEDx Youth، هالمنبر انه يكون موجود للطلاب حتى يتشاركوا هالتجارب؟ TEDx Youth هي كثير بتعطيهم a sense of ownership لافكارهم، لتجاربهم، بخليهم يحسوا انه اصواتهم هي مهمه. والناس بدها تسمع وبدها تعرف. وعم توصل. وبتوصل وبتربط الناس ببعضها. لما يكون ال event، اذا بتجي على ال event، هو حيكون ب May 28 هالسنه. بتلاقي الناس كيف عم تتفاعل. عم وين رح يكون؟ باي فرع؟ عندكم فرعين انتم؟ مزبوط، في عين الرمانه قريب على City Centre، هذا الفرع هو للكبار. Sorry، لا، actually ال event حيكون بالمتحف. المنظمين هن بعين الرمانه. بس نحن ال event حننقله على المتحف لانه شوي اكبر ك campus. ونور الدين بعرف هو من المنظمين هالسنه. برافو عليك، كملت بنفس الاتجاه لتساعد الاخرين. بدي اذكر انه ال projets اللي حكينا قبل مع مستر ماربول رح يتم ال exhibition او العرض لهم نهار 23 اذار الاربعاء القادم، وانتم رح يكون في TEDx Youth ب 28 اذار. اي May. اذار، ايار. Okay، ولكن ال exhibition ب 23 الاسبوع الجاي. شكرا لكم، توفيق بكل المشاريع بمدرسة Wellspring، واهلا وسهلا فيكم. وقفه قصيرة مشاهدينا، وحلقتنا بتكمل مع What's on MTV.